Wid aɣ-d-isellen lawan-agi, ṣbaḥ lxir fell-awen, merḥba yes-wen ar zmamat n tdamsa, tadwilt i d-ittuɣalen i yal larebɛa si 11 ar 12 uzal. Ass-agi nmeslay ɣef yiwen lqanun amaynut, umi neqqar lqanun l'auto-entrepreneur, l'auto-entrepreneur. Dagi ad nẓer d acu i lmeɛna-s, d yiwen lqanun i d-iffɣen taggara-agi, i wakken akka ad iwalem akken i leḥḥunt temsal akka tura deg lweqt-agi deg i nella. La, yeɛni bac nesqerdec tadwilt, nniɣ-d tamsalt-agi, yella umeddakel-nneɣ am leɛwayed, Mass Muḥemmed Ɛacir, azul fell-ak. Am akken daɣen i tadili s ttawi n tilifun Mass Bukrif Musa, netta yella, nniɣ-d, yella akka tura président d'honneur n l'incubateur i yellan di wilaya n Bgayet, am akken yella d anemhal la maison de l'entrepreneuriat di tesdawit n Bgayet. Azul fell-ak i Mass Bukrif, ma yella nniɣ-d ncudd lxiḍ yid-s neɣ mazal? Mazal, ad s-d-nsel mbeɛd i Mass, nniɣ-d, Bukrif, ad ncudd lxiḍ yid-s. Tura aql-aɣ ihi akked Muḥemmed Ɛacir. Lqanun-agi d ajdid, Mass Muḥemmed Ɛacir, annect-agi wakken ad ineḍḍem kra, yeɛni, kra ma d-nini, kra lḥirfat neɣ kra les métiers, kra, amek ad s-nsemmi, i d-iffɣen akkagi taggara-agi nit, i d-icudden ladɣa, yeɛni, umi qqaren akkagi nit lxedma-agi s l'internet, s les applications neɣ numérique. Annect-agi, axaṭer nezmer ad d-nini aṭas i ixeddmen lecɣal-agi, walakin meqbel ulac lqanun i t-encadrin, ulac lqanun i t-encadrin, ɣef waya i d-iffeɣ wannect-agi. Ɛla kulli ḥal, nessaram akter n ttfaṣil sɣur-k, Mass Muḥemmed Ɛacir. Yeɛni, nezmer ad d-nini kamel, lqanun-agi yeffeɣ-d i taggara useggas n 2022. D lqanun i izemren ad d-yawi aṭas n tukksa n teɛkumt neɣ aṭas n tefses i wayen yeɛnan axlaq n tkubbaniyin timeẓyanin i tmurt-nneɣ. Axaṭer lqanun-agi mazal tura, ɛla kulli ḥal, ad d-iffeɣ, yeɛni lqanun ara t-iwekkden deg unnar i wakken ad d-yefk lǧrida. Les textes d'application, va dire. Textes d'application, ad d-yefk lǧrida n tkubbaniyin neɣ les métiers ara ikecmen i le statut-agi simplifié de la création d'entreprise, de la petite entreprise, neɣ yezmer ad tili d takebbanit tameẓyant, mais yezmer ad tuɣal d tameqqrant. Ihi, lqanun-agi n umɛellem n yiman-is, neɣ ayen imi isemman l'auto-entrepreneuriat, d ayen ara yeǧǧen diɣ akken, yeɛni, ad yili, yeɛni, le registre de commerce ad yili simplifié, u ad yettwaxleq s ttawil n l'internet, u ad tili une plateforme s l'internet i si ara yexdem akk lecɣal-is i wakken ad d-yawi lekwaɣeḍ, yeɛni s wudem n l'internet. Tis snat diɣ, le régime fiscal ad yekcem deg wayen imi qqaren l'impôt forfaitaire unique, d ayen i d-yeddan i lqanun n tedrimt n 2023, anda ma d agella lmedxul, l'auto-entrepreneur-agi, amɛellem n yiman-is ur iɛedda ara 500 melyun, le chiffre d'affaires, lmedxul, ad yekcem di lqanun-agi, l'IFU, ad yettxelliṣ kan 5% n les impôts. Tagi d tamezwarut. Tis diɣ ayen l'auto-entrepreneuriat, axaṭer aṭas les métiers, justement, d imaynuten, mazal ur sɛin ara, yeɛni, lekwaɣeḍ-nsen neɣ l'encadrement juridique, u annect-agi ad yessefses mliḥ lɛibad ad uɣalen ad xeddmen s lekwaɣeḍ, ad ttfakturiyin, c'est-à-dire ad ttixren i tdamsa berra lqanun, l'informel, ad uɣalen ad xeddmen di tdamsa s lqanun. Akka, Mass Muḥemmed Ɛacir, lmeɛna-s, nenna-d, umi nsemma akka tura les activités économiques-agi d-iffɣen, yeɛni umi neqqar akkagi l'économie de la connaissance, yeɛni, tfehmeḍ-iyi-d, l'économie-agi numérique, hein, annect-agi, xaṭer aṭas, nezmer kan ad d-nebder amedya, kra i ixeddmen ttjara s ttawil n Facebook, walakin il n'est pas encadré juridiquement, akka i d-tenniḍ. Annect-agi, mebla ccek, ad ikcem, yeɛni, ad ismeḥ i wigi ad xelqen tikebbuyin, ad ili enregistré u kulci. Akka? Ɛla kulli ḥal, a Kamel, yeɛni, d tagi d ssebba bac yeffeɣ-d lqanun-agi. Walakin ma nruḥ ar tmura n ddunit, ad naf belli lqanun-agi yecmel mačči ala, yeɛni lxedma-agi timaynutin i yettilin s ttawil, les plateformes n internet. Yeɛni aṭas, yeɛni la liste meqqret, ayen axaṭer diɣ ma tkecmeḍ ar lsas, aymi yettili lqanun l'auto-entrepreneur, neɣ lqanun, xaṭer i tmura nniḍen semman-as la micro-entreprise, takebbanit tameẓyant. i tkebbanit tameẓyant i yella l'auto-entrepreneur. Weḥd-s, ahat yesɛa la moto, ad yuɣal c'est un livreur, ad ixeddem avec une plateforme, ad yesɛu smartphone-ines, il reçoit les commandes, neɣ il reçoit, amek ad d-tiniḍ, yeɛni des adresses, ad iruḥ, ad ilivri, umbeɛd ssawalen la plateforme toujours, tella l'application, ad ifakturi yis, ad t-id-xellṣen yis, u d axeddam, atan d amɛellem deg yiman-is. D amɛellem deg yiman-is, yeɛni d amedya. Auto-entrepreneur. Walakin i tmurt-nneɣ, effectivement, d tamsalt-agi imi qqaren surtout les développeurs informatiques. Xaṭer nesɛa imusnawen, les ingénieurs en informatique, neɣ des ingénieurs en marketing, marketing digital par exemple, neɣ ad yili c'est un ingénieur en génie civil, ad yili c'est un architecte, ad yili myal, yeɛni tamusni. Tamusni, yezmer ad ixdem la vente des services en ligne, c'est-à-dire s ttawil n l'internet ad yeznuzuy les services-ines. Mi ulac lqanun i tmurt-nneɣ ara t-ikuvrin tamezwarut i wakken ad t-id-xellṣen i tmura n lberrani s la devise par exemple. Tis snat diɣ, ixeddem ccɣel-agi, yettsous-traiti ahat diɣ pour d'autres boîtes neɣ d'autres entreprises, llant tkebbaniyin ad s-d-siwlent i yiwen d ingénieur en informatique, neɣ c'est un concepteur, neɣ myal, yeɛni aḥric, ad s-inin xemmeɣ-d lxedma-agi, ad sen-tt-yexdem, walakin ulac la traçabilité i ccɣel-agi, ulac la couverture. Ama netta n'est pas couvert, ulac la couverture. N'est pas couvert, les impôts ixelleṣ ara, la sécurité sociale ur yesɛi ara. Donc tura, annect-agi d ay yeǧǧen, c'est la formalisation, c'est-à-dire ad kecment deg wudem n lqanun akk les métiers-agi, ama les métiers i d-nniɣ imaynuten neɣ iqdimen. Tanemmirt a Mass Muḥemmed Ɛecci. Ttfaṣil nniḍen ad ɣ-t-id-yefk daɣen Mass Bukrif Musa. Azul fell-ak a Mass Bukrif. Azul fell-ak, azul f gma-tneɣ Muḥend Ɛeccir, c'est un plaisir toujours de se retrouver ici sur le plateau. Wa azul d agar d-ismezgten lweqt-agi. Tanemmirt-ik. Nniɣ-ak a Mass Bukrif Musa, nniɣ-d zina zeggareɣ-d awal meqbel ma cudd lxiḍ yid-k, yeɛni telliḍ lmudda ḥseb Rebbi n 6 iseggasen ɣef uqerru la maison de l'entrepreneuriat, axxam n l'entrepreneuriat dinna di lwilaya n Bgayet, ma akken telliḍ tura daɣen président d'honneur n yiwen l'incubateur yellan dinna di Bgayet. Ad nẓer annect-agi akk i t-icudd ar wexlaq n tkebbaniyin. Nebɣa ad nẓer kan, yeɛni, ɛla ḥsab-ik, wagi lqanun-agi l'auto-entrepreneur i d-yeffɣen akka ḥseb Rebbi ɣur-s aseggas akken a Mass Muḥemmed Ɛecir, neɣ xaṭi kkes aseggas. Yeɛni, yezmer ad d-yini yesɛa sin yiswiyen. D akeččum n wid i ixeddmen akkagi di qedcen akka di lecɣal-agi-ni, ad t-id-rren le formel, xaṭer ulac, yeɛni, ils sont pas encadrés juridiquement. Daɣen tis snat, i wakken ad as-teǧǧeɛ daɣen i wexlaq n tkebbaniyin, neɣ xaṭi? Exactement, akka d-tbedreḍ si tazwara, belli ilaq ad nẓer belli leɛwam iɛeddan, tamurt-nneɣ, yeɛni, deg le modèle économique ines, yeɛni, ur tefki wara amkan ameqqran, yeɛni, asarag ameqqran, i wakken ad nexleq tikebbaniyin, i wakken on n'encourage pas la création des entreprises. Umbeɛd, après, tzemreḍ ad d-tiniḍ, à partir de 2015, 2014, nekkini, on a créé la deuxième maison d'entrepreneuriat au niveau national. La première a été créée par notre collègue qu'on salue, donc Aziz Charad de Constantine. La deuxième a été créée dagi di Bgayet, d nekkini, avec, terḥem Rebbi, Saïd Ali Boualem, notre recteur de l'époque. Donc, je lui ai fait la proposition, et donc on a créé la maison d'entrepreneuriat. Donc, et ça, après, ça a généré au niveau national, et c'est quelque chose d'extraordinaire parce qu'on est passé d'une situation, où on en parle très peu de l'entrepreneuriat, anida commencé avec la présence des maisons d'entrepreneuriat à travers le territoire national, nous commençons à nxeddem, nessekcem tikti-agi, nessekcem de la culture-agi deg wallaɣ n les étudiants, au lieu ad ɣren kan akken ad d-awin diplôme, ad nadin axeddim, pourquoi pas ne pas créer eux-mêmes des entreprises. Beṣṣeḥ, asmi tma les intentions entrepreneuriales, yeɛni, commencent wejdent deg l'université, wejdent même deg la société, akka commencé lɣaci heddren la possibilité, mais deg leḥwayeǧ, deg leqwanin, yella ma huwa yak, yella un petit problème. Wacu, par exemple, ad nebder, d'ailleurs, deg lqanun-agi yiwi-t-id, zik yiwen, par exemple, akka, yella d axeddam, je me rappelle, ḥeḍreɣ, lliɣ sur un plateau de la télévision, il y avait à l'époque, c'est une dame, la directrice générale de l'ANSEJ, deg lweqt-nni, je lui ai posé la question, nniɣ-as, ah, tura, deg lqawanin n l'ANSEJ pour créer takebbanit, ilaq ad tiliḍ chômeur. Parce ayɣer deg lweqt-nni les dispositifs akk ttwaxedmen, c'est des dispositifs plus social pour créer de l'emploi, nniɣ-as ad yili yiwen yesɛa tikti. Au lieu de regarder que la création d'une entreprise comme un dispositif social, pourquoi ne pas le regarder comme un dispositif de création de richesse ? Yesɛa tikti, mais vous allez le mettre dans une situation soit ad démissionner, neɣ, donc avec tous les risques, neɣ ad yeqqim deg uxeddim kan. Donc, tusa-d tamezwarut, tagi, akken d-yenna gma-tneɣ Ɛacir, effectivement, il y a des nouveaux métiers d-yennulfan. Donc, ilaq ad-sen-txedmeḍ, ad tencadriḍ. Donc, yusa-d métier, wagi lqanun-agi, auto-entrepreneuriat, mais yusa-d aussi pour faciliter et permettre à ces gens-là qui peuvent avoir des idées, parce que dans les stratégies d'entreprise, il y a ce qu'on appelle l'essaimage, et les grandes entreprises favorisent, ils poussent les gens qui sont dans leur entreprise, qui ont des projets, à s'externaliser, ad ruḥen ad xedmen les projets-nsen, et ils deviennent même des clients-nsen. Ça veut dire, ma yella, par exemple, ad d-fkeɣ amedya, une entreprise tesɛa, par exemple, akka, aɣbel deg la sécurité, yiwen dinna responsable de la sécurité, yella yeǧhed, yessen, wala, ils peuvent le faire, sinon, ruḥ créer de l'entreprise sécurité, nekkni ad neqqel, ad nuɣal d client-inek. Donc, et ça, avant lqanun-agi i d-nulfan akka, isemma la décision, ma tewɛer cwiya. Mi tura lqanun-agi i d-yusan, awalen, isehel-d timsal, sfehmeɣ-d gma-tneɣ Ɛacir, justement, soit la comptabilité simplifiée, neɣ les fiscalités, kan akka, akk iɛewwiqen akka, yeɛni sehlen l'umur. Tis snat, la décision ad tili teshel ma hwa yak, parce qu'il y a pas de risque, puisque deg lqanun yenna-yak après aseggas neɣ aseggas d nnefs, yezmer ad yuɣal ɣer uxeddam, ma ur yusi wara. Donc, voilà, tura, on est en train de créer l'écosystème entrepreneurial, il est en train de se mettre en place. Tanemmirt a Mass, nniɣ-d Mass Bukrif Musa, qqim yid-neɣ. Mass Muḥemmed Ɛacir, ḥesbi Rebbi, gar yiswiyen, xaṭer ad d-nini d acu d iswiyen, yeɛni, n lqanun-agi, nezmer tazwara ad d-nini i wakken ad nessenqes d wigi i ixeddmen akka di l'informel, xaṭer akken yebɣu yili, ɣas i rend service, yeɛni, walakin nettwaḥseb d l'informel, xaṭer ulac kra n lqanun i t-iselḥayen. Tenniḍ-iyi-d lejrida neɣ la liste n les activités, mazal waqila ur ẓriɣ ara ma yella l'a été arrêté neɣ xaṭi, Mass Muḥemmed Ɛacir, ur ẓriɣ ara. Yetturaǧu, Mass, yetturaǧu, Mass Kamal, i wakken ad d-teffeɣ lejrida-agi, xaṭer sinon ad yili usexleḍ. Ad nesxelḍ gar l'activité normale, registre de commerce, ahat yiwen ad yefteḥ taḥanut, wayeḍ ad yefteḥ, yeɛni, un commerce quelconque, neɣ yezmer ad yili diɣ lexlaḍ d wayen imi qqaren diɣ les métiers, yeɛni, wayen yeɛnan akk l'artisanat-agi, ayen yeɛnan, yeɛni, akken i s-qqaren la carte d'artisan, donc ilaq ad yili lexlaḍ gar les métiers-agi. Donc c'est pour cette raison yetturaǧu effectivement, yeɛni leḥsab, yeɛni, tmusni-inu ad teffeɣ la liste, yeɛni lejrida yilin, yeɛni la liste des activités éligibles au statut de l'auto-entrepreneur. L'auto-entrepreneur. Axaṭer, nniɣ tamezwarut, c'est un régime fiscal simplifié, un régime comptable simplifié, rnu-as diɣ ad yili s ttawil la plateforme n l'internet, même registre commerce ines il est simplifié. Registre de commerce, Mass Muḥemmed Ɛacir, mačči, yeɛni, akken yeẓra nekkini, tenna-yak, yeɛni, il est exempté d'enregistrement au registre commerce. Oui, yeɛni, lecɣal, ad yesɛu registre ines, mais s ttawil l'internet. D'accord. S ttawil l'internet ara yexdem akk l'enregistrement ines. S ttawil l'internet, yeɛni, diɣ même, c'est-à-dire, ce qu'on demande pour un registre de commerce ordinaire, mačči kif kif wayen ara demandin win ara yilin i l'auto-entrepreneur. Naɛam. Xaṭer neẓra aṭas, kra n lekwaɣeḍ yettdemandiyen deg wayen yeɛnan registre commerce-agi ordinaire. C'est vrai, tura yella le registre commerce électronique, walakin mazal, yeɛni, aṭas, Naɛam. Ad nuɣal ar temsalt-agi n lejrida, a Mass Muḥemmed Ɛacir, yeɛni, ma yella kra i d-ibanen, ma yella kra i tesliḍ, ma yella kra, yeɛni, les activités i zemren ad ikecmen. Ad d-hedreɣ en termes principiels. Yeɛni, amek i ilaq ad tili teswiɛt ma d aglan, wala tejriba n tmura itqeddmen, ixedmen le statut de l'auto-entrepreneur, Zemreɣ ad k-d-iniɣ mačči kan les métiers-agi i d-icudden ar numérique, icudden ar numérique, l'informatique, neɣ le marketing, neɣ même des études, ad tiliḍ un bureau d'études en comptabilité, en finance, tu peux être un auto-entrepreneur, ad txedmeḍ des études, ad tzenzeḍ. Tu peux avoir des commandes d'analyse, et cetera. Walakin, ad k-d-fkeɣ amedya, gar tmura yetqeddmen, imi i d-xedmen l'auto-entrepreneuriat, rnan-as umbeɛd même le statut de la micro-entreprise. Un moniteur de sport, par exemple, c'est un auto-entrepreneur. Kuni ad d-fkeɣ amedya, i tmurt-nneɣ, un moniteur de sport ixeddem mebla lekwaɣeḍ, ur yesɛi ara registre, ur yesɛi ara, yeɛni, jemɛa ak-d-iniɣ, c'est la majorité, yeɛni, ṭṭaqa deg-sen. Un moniteur-agi, il peut être un auto-entrepreneur, ad iruḥ ad ixeddem le sport, ama d lkaraté, neɣ ama d, yeɛni, lifting, neɣ amek i s-qqaren akk. Ila le coaching-agi, neẓra sur les vidéos di l'internet, les vidéos sur le web, akka. Même le coaching pour l'entrepreneuriat. Ad tiliḍ a sidi, tesɛiḍ des compétences, tu peux, yeɛni, prodiguer, yeɛni, des formations dans l'entrepreneuriat, par exemple, akka d-nniɣ, sur le plan leadership, yeɛni, le développement personnel. Umi neqqar les influenceurs-agi. Oui, lecɣal-agi akk, c'est-à-dire, wagi fkiɣ kan amedya. Umbeɛd diɣ, ma d agla kecment-d surtout tura nwala la livraison-agi en ligne, nwala, isem-is diɣ, ataksieur diɣ ad ixeddem, ad yesɛu takeṛṛust, yezmer ad ixeddem avec, yeɛni, des plateformes-agi, am Yassir, et cetera. Akk tigi les plateformes-agi, yeɛni de prestation de service. Ama yeɛni un transport, la livraison, yeɛni lmakla, la restauration, et cetera. Annect-agi akk tura wigi peuvent être concernés par la liste-agi. Anɛam a Mass Muḥend Ɛaca, ad s-nefk ameslay i Mass Bukrif. Mass Bukrif Musa, nekk ad qqimeɣ di leǧrida-agi-ni, les activités, kečč i tɛeddaḍ f la maison de l'entrepreneuriat, ay adra, d acu di lḥirfat neɣ les activités i ilaq, yeɛni, i nezmer ad d-nini ad kecment, ad ilint ddaw leɛnaya n lqanun-agi d-yeffɣen? Ɛla kulli ḥal, akken yebder gma-tneɣ, à part les activités qui yesɛan déjà le statut, ma ara d-iniɣ, par exemple, les métiers-agi i mu neqqar akka, akka am avocat, expert comptable, tout ça, déjà sont encadrés par des lois, akka, tigagi, donc, à part tigagi, akk l'artisanat, sɛan déjà un statut, la majorité nniḍen, ils peuvent être justement dans le métier, tous les métiers, anida amdan il peut être d amɛellem deg yiman-is, yezmer ad yekcem zdaxel. Donc, par exemple, deg lberrani, ad tafeḍ un créateur de bijoux, par exemple, yezmer ad yili c'est un entrepreneur deg yiman-is. Donc, yiwen ad yexdem une petite, ad yexdem akken ṣṣenɛa, ixeddem, akken qqaren akken, c'est un réparateur de vélo, neɣ de quelque chose comme ça, il peut être un auto-entrepreneur. Donc, généralement, toute activité qui peut s'inscrire dans la micro-entreprise, donc, il est sujet à être, donc, à décider, c'est un choix, à décider, c'est un auto-entrepreneur. Donc, ce qui est, donc, avec le cadre auto-entrepreneur, et il va bénéficier, donc, des avantages qui sont prévus dans la loi. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Bukrif. Akken ɣriɣ d lqanun-agi, justement, gar yiswiyen-ines, d asejjeɛ, encourager, nniɣ-d les services numériques-agi, xaṭer mi nehder aṭas f la numérisation-agi, xaṭer d ayen yesɛan azal, ak-iqqar i wakken ad encourager les activités-agi, gar-asent akka les applications web et mobile, lakk daɣen ayen umi qqaren akkagi daɣen e-marketing, ayen umi qqaren daɣen community management, ayen neqqar daɣen l'infographie, ayen yellan akk i d-icudden akka leḥric-agi, l'impression, kulci. Annect-agi akk, yeɛni, di kra les activités i yebɣa lqanun-agi ad icejjeɛ, ad i-encadrer, ɣas akken kra kecmen di l'encadrement classique, yeɛni, akka. D ayen i d-nniɣ i tazwara, ilaq ara tili la confusion, asexleḍ gar des activités, xaṭer akka, c'est-à-dire, ad k-d-fkeɣ un exemple, yiwen ad idévelopper une application d'étude économique pour les entreprises. Tezmer ad tekcem i ccɣel-agi. Xaṭer diɣ, ilaq ad yili un peu le caractère innovant, c'est-à-dire ilaq ara tili c'est une activité, yeɛni, vraiment classique. Tura ma c'est une activité agrémentée, yeḥwaǧen, tesɛa le conseil de l'ordre, et cetera, teḥwaǧ l'agrément. Tagi, c'est clair. Yeɛni les activités, yeɛni, yettiḥwiǧen l'agrément, tagi ilaq l'autorisation d'exploitation, ilaq l'agrément-ines, yeɛni, parce qu'il y a des associations de professionnels i yesleḥḥuyen les activités, am les architectes, akk ayen yeɛnan akk, am les métiers de la médecine, les métiers wigi ibanen. Tura, walakin tura nwala, il y a ce qu'on appelle la nouvelle économie. Tella tadamsa tamaynut. Tadamsa tamaynut d tin yebnan ɣef l'économie de la connaissance, i bɣa ad d-iniḍ akka, gar-asent. Gar-asent l'économie de la connaissance. Walakin ma d-iniḍ la nouvelle économie, yeɛni, xaṭer tella, il y a eu une mutation, yella unegmu di tdamsa di ddunit, yeɛni tebda-d, neẓra d tafellaḥt, tebda-d ṣṣenɛa, la grande industrie, umbeɛd tuɣal les métiers des services, les finances, et cetera. Mais tura la nouvelle économie-agi, d tin i yessexdamen mliḥ ayen i mi qqaren ttawilat-agi amaynut n usiweḍ, les TIC, les technologies d'information et de communication, anda ad naf c'est des plateformes, anda ad naf diɣ, il y a ce qu'on appelle la dématérialisation de l'activité. Dayen, ce n'est pas la rencontre physique des marchés, ce n'est pas le contact physique dans la commercialisation, walakin tout se fait via des plateformes. Almi tura kra imusnawen di tdamsa heddren, yeɛni ɣef l'époque du capitalisme de plateforme. Nnan-ak zik le capitalisme yella industriel, umbeɛd yuɣal un capitalisme financier, tura yuɣal c'est un capitalisme de plateforme et de cognition, c'est-à-dire de la connaissance aussi. Xaṭer les plateformes-agi d acu ad nawi, ad naf ur nettaf ara des biens tangibles, walakin ad naf c'est des données ara naf, c'est des programmes ara naf, c'est de la connaissance ara naf daxel. Et donc tura, lecɣal-agi justement, les véhicules de la connaissance et de la prestation. Et comment qu'on valorise, on crée de la valeur économique, c'est à travers, par exemple, les applications. Yiwen ad yesɛu tikti, ad tt-yerr c'est une application, ad tt-yezzenz, yezmer ad s-d-yawi d imelyaren. Mačči kan, tezmer ad tebdu, c'est une idée très simple, ad tuɣal c'est des milliards l'application-nni, zemrent ad tt-aɣent, yeɛni, tkubbaniyin timeqqranin, akken diɣ tzemreḍ ad txedmeḍ un programme informatique, un programme de sécurité informatique, yeɛni, ad k-yuɣal, yeɛni, avec une très forte valeur ajoutée. Donc, tigi, ilaq ara tent-tkerfeḍ au début. Donc, ilaq ad asent-tefkeḍ tagnit i ara ttuxelqent s sshala. Ad k-d-rnuɣ un autre exemple, ad selkeɣ Kamal. D ayen yeɛnan diɣ les intermédiaires, ad teṭṭef lqanun n tedrimt, d lbankat, yeɛni, ur ttɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Il a prévu, par exemple, ad ilin des intermédiaires dans les opérations de e-commerce, les intermédiaires financiers. Ad ilin, wigi zemren ad ilin diɣ c'est des auto-entrepreneurs, yeɛni avec leur application, ad kecmen comme des intermédiaires i l'e-commerce, gar wid ara yaɣen d wid ara yezzenzen. Tanemmirt a Mass Muḥemmed Ɛecab. Mass Bukrif, ḥseb Rebbi tella temsalt nniḍen daɣen i tger yiswiyen, d akken d ayen i isemḥen i yilemẓiyen, matalen, ad kecmen, yeɛni, ad sɛun imeḍqan-agi n lxedma, d ayen asen-isemḥen, yeɛni, akka i d-tenniḍ tezwar-d awal zgelli keččini, mačči ad d-iffeɣ si tesdawit, neɣ iffeɣ-d anwa aɣerbaz i yellan, ad ittraǧu ad s-d-fken lxedma, walakin annect-agi d ayen i as-isemḥen ad ixleq lxedma i yiman-is, neɣ xaṭi? Exact. D'ailleurs, akken i d-nebder akka tura, belli parmi, yeɛni, les métiers qui sont liés à la numérique, neɣ la digitalisation, neɣ tigagi akk les métiers-agi, mi ara nẓer belli en réalité, akken d-nebder gma-tneɣ Muḥend Ɛcir, ur neḥlaǧ ara, ad d-tiniḍ, ḥlaǧ ara pour investissement, ḥlaǧ d akal, ḥlaǧ d idrimen, ad tebnuḍ, et cetera. Ḥlaǧ des compétences, de l'intelligence pour développer une application, et cetera. Ḥlaǧ tamussni kan. Donc, ce qui fait l'accès à l'entrepreneuriat-agi, il est plus facile, il n'est pas conditionné par idrimen, par le foncier, et cetera. Donc, ass-agi, ḥlaǧ ad nesɛu yiwen tamussni, u tura tasdawit tkumaṣi-d, d'ailleurs, tekcem-d la notion-agi, nesɛa même ce qu'on appelle étudiant entrepreneur, c'est une nouvelle notion i d-tekcem à l'université, anida on encourage même, yeɛni, les étudiants à l'université, dès le début, mi ara ilin akka deg lǧamiɛa uqbel ad yeffeɣ déjà, ad yesɛu tiktiwin, ou l'université, elle est là pour l'accompagner, il y a même des incubateurs au sein de l'université pour accompagner, akken ad ruḥen pour créer des entreprises-nsen, ça peut être une petite entreprise, ça peut être la start-up s'il s'agit d'une start-up, mais l'essentiel, il y a tout donc un écosystème qui est là pour encourager, pour créer de l'emploi. D acu, tamsalt, d acu akken i d-bedreɣ, ḥaǧa i lɛali tura, c'est que l'objectif, ce n'est pas créer l'emploi en soi, mais plutôt créer des entreprises, hein, de créer la richesse, ay iruḥ mebɛid. Xaṭer, on ne veut pas refaire l'expérience de l'ANSEJ, de l'ANGEM, et cetera. C'est des milliers, des centaines de milliers d'entreprises créées, mais lukan ad nmuqel, en termes d'impact réel sur l'économie, sur la création de la richesse, ça veut dire par rapport aux dépenses-nni i txeddem ddula pour créer tigagi, ulac aṭas, neẓra daɣen aṭas les entreprises qui ont disparu carrément. Donc pour ne pas, il faut, et je pense que c'est ça maintenant, de changer de vision. Donc ce n'est pas des dispositifs sociaux pour créer uniquement de l'emploi. Oui, création de l'emploi, mais qui va donner aussi de la richesse. Donc et c'est ça, une mobilisation de cette jeunesse pour contribuer au développement n tmurt, et cetera, à travers la création de leur propre emploi, en utilisant surtout les compétences-nsen. Ça veut dire, xaṭer ass-agi, llant les compétences, la tteffɣent-d tiktiwin. D acu, c'est tout un écosystème qui doit changer. Et Dieu merci, mara d-nuɣal après, amedya, tura, ils sont en train de réfléchir, pourquoi pas, si des banques de la micro-entreprise, il y a des fonds comme le fonds de la start-up, et cetera. Il y a des mécanismes, ddula txeddem fell-asent. Donc, après, il y a bien sûr, nezmer ad nebder après kra iɛewwiqen i mazal-iten deg unnar, xaṭer nekkni aql-aɣ deg unnar, akken i d-nniɣ, aql-i dans un incubateur, neẓra un peu llan iɛewwiqen, mais on est sur la bonne voie. Tanemmirt a Mass Bukrif, tanemmirt tameqqrant. Mass Muḥemmed Ɛacir, ur ẓriɣ ara, xaṭer des fois, yeɛni, tiswiɛin nessexlaḍ akkagi les concepts. La start-up, akked ccɣel-agi fi nhedder akkagi, d acu, yeɛni, ma yella kra lferq, ma yella kra, ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi-d. Oui, oui, fehmeɣ-k-id. Yella mliḥ, amek ad d-nini, yella usexleḍ, neɣ yella diɣ unekcum gar, gar laxer, gar takebbanit d tayeḍ. D tayeḍ. Walakin tura i wakken kan, yeɛni, ad nekkes akken qqaren aɣebbar ɣef tektabin. Naɛam, akka. Ad naf belli la start-up d tin ibnan mliḥ, la start-up tamezwarut tebna ɣef tikti tamaynut, u d tin ibnan ɣef yiwen, yeɛni ɣef yiwen n lplan, lplan, yeɛni adamsiw, c'est un plan d'affaires, ara d-yawin business plan, un business plan, ad d-yawin aṭas lmedxul i tkebbanit-agi. Mačči ad, yeɛni, ad s-nefk isem la start-up, ilaq ad tili tamezwarut d tikti, c'est l'idée de projet, tebna ɣef lḥaǧa tamaynut. Tis snat, ad tili scalable, la scalabilité-ines d acu-tt, c'est-à-dire ilaq ad timɣur ar zdat rapidement, yerna timɣur-agi ara timɣur, ilaq ad tekcem aṭas n lmedxul, ilaq ad tesɛu un retour sur investissement d ameqqran. Tis tlata diɣ, ilaq le business plan-agi, mi ara yettwaxdem, ilaq ad iruḥ ɣef lmudda mecṭuḥen, meẓẓiyen, ɣef lmudda talemmast, ɣef lmudda diɣ, yeɛni ibeɛden, à court, moyen et long terme. Donc, un modèle d'affaires. Yeɛni, yella lferq gar le modèle d'affaires akked le business plan. Le modèle d'affaires, nezmer ad nini, c'est un peu le résumé du business plan. Le business plan, d win ara icemlen akk, yeɛni, tudert la start-up-nni, deg wasmi ara tettwaxlaq, alamma d asmi ara d-tekcem idrimen imeqqranen. Tekcem idrimen imeqqranen, ɛla ḥsab, yeɛni, ini ɣriɣ akkagini, ma tuɣal d takebbanit, n'est plus start-up. C'est-à-dire, xaṭer ilaq ad tebdu start, ad tebdu, mbeɛd ad tali, ad tali, mbeɛd une fois tuli, n'est plus start-up. Mbeɛd, walakin diɣ, tezmer ad teqqim 8 snin, 10 snin, la start-up. Xaṭer ilaq-as, naɛam. Akken, c'est-à-dire, ayen le statut de start-up-agi yettɣima. Yettɣima alamma d ayen tekcem un stade de maturité meqqren. Umbeɛd, d ayen, umbeɛd tezmer ad tekcem, yeɛni, tezmer ad s-taɣ tayeḍ i la bourse, neɣ tezmer nettat ara yaɣen tiyaḍ. Mass Muḥemmed Ɛacir, ad d-bedreɣ amedya-agi-ni, bac ad nẓer, yeɛni, ma yella les activités i ikecmen di les start-up-agi, daɣen zemrent ad kecment di leǧrida-agi. C'est pour ça i bɣiɣ, yeɛni, ad nexdem, tura, ilaq ad neɛlem yiwet lḥaǧa. Même un auto-entrepreneur, l'idée-nni-ines tezmer ad tili c'est une idée de start-up. Tezmer ad tili d tikti n tkebbanit start-up, c'est-à-dire une entreprise scalable, ambitieuse, i izemren ad tekcem lmedxul d ameqqran, yerna qui va commercialiser un produit, un service, généralement qui n'existe pas. C'est-à-dire, il va satisfaire un nouveau besoin. Tis snat, walakin ma truḥeḍ ɣer lqanun n tmurt-nneɣ, bac ad k-semmin start-up, ilaq il y a un comité. Akka. Ara k-yefken le label. Voilà, yella le comité, yeɛni d taseqqamut i yettaken label-agi. U taseqqamut-agi bac ad tefk label-agi, llan kra ccuruṭ i d-bedreɣ, ad tent-twalim ma llan, yeɛni tekti n tkebbanit-agi. Tanemmirt. Acu ad bedreɣ amedya-ina, nniɣ-d bedreɣ-d akkagi tamsalt-agi, les start-up-agi, Mass Bukrif Musa, xaṭer ɣriɣ akkagi di lqanun-agi, ak-iqqar, bac ad yessexfef taɛkumt, yeɛni lqanun-agi, l'auto-entrepreneur, bac ad yessexfef taɛkumt d les charges ɣef les start-up, alléger les charges sur les start-up. C'est ɣef annect-agi i d-bedreɣ annect-agi, ur ẓriɣ ara Mass Bukrif, yeɛni ma yella yezmer ad ɣ-d-yessefhem akka tamsalt-agi, neɣ ad nɛeddi ar wayen nniḍen, yeɛni, ha? Exactement, ça, c'est exactement, parce que akken d-tbedreḍ azwara, ur tesɛiḍ lḥeqq. Ḥaqiqa, la start-up, il peut être aussi un projet de, il peut s'inscrire dans le projet de auto-entrepreneur. Parce que bon, la start-up peut être développée, c'est un petit groupe dans différentes disciplines. Ça veut dire, yezmer lḥal un informaticien, ici, ou pour quelqu'un qui est un économiste, quelqu'un spécialiste dans le marketing. Si tlata les étudiants, ils peuvent créer ensemble, tlata les cadres, créer une start-up. Mais la start-up peut être aussi, c'est, tezmer ad tili d yiwen kan, un développeur qui va développer donc une application, donc lqanun-agi yecmel aussi également les start-up, asmi ara, pour alléger, xaṭer akken d-nebder, la start-up teḥlaǧ tazwara lemɛawna, teḥlaǧ l'accompagnement, teḥlaǧ teshilat, wala ma yella, c'est vrai, ilaq ad tili tikti tamaynut, wa tili, donc ça a une capacité à se développer rapidement. Teḥlaǧ lemɛawna. D acu bɣiɣ kan ad uɣaleɣ d yiwet n l'idée tamaynut-agi, ilaq ad nemsefham, xaṭer quand on parle de l'innovation, ilaq ad tili l'idée ur teḍri wara, tamezwarut. Nous devons relativiser un petit peu parce que xaṭer lukan ad nmuqel les start-up yellan dagi di tmurt-nneɣ, souvent c'est un peu entre parenthèses, c'est des limitations. Ça veut pas dire les idées développées dagi, fiḥel ma bedreɣ kra les entreprises qui ont connu un succès, ulac-itent anga nniḍen, mais on a fait en sorte d'imiter. D tamaynut par rapport à marché-nneɣ, d tamaynut par rapport aux attentes du consommateur algérien. Donc, ça veut pas dire belli, parce qu'on doit faire attention, xaṭer sinon le mélange, dans la définition exacte de l'innovation, donc c'est un produit innovant, donc c'est, mais là, dans beaucoup de start-up, il y a D acu, parce que il y a des limitations, l'innovation ailleurs, qui a fait l'épreuve, nekkni ad tt-neddem, on l'a s'adapter à tmurt-nneɣ. Donc c'est quelque chose qui n'est pas mauvais, parce que le miracle japonais dans les années 70, 60, 70, c'est des stratégies, ils venaient sur l'imitation. Si tu permets, Monsieur Yamaha, quand mi lancé, il est devenu le leader mondial de la moto, et là, c'est un simple ouvrier, citoyen français, yexdem, asmi iwɛa amek i d-fabrikin la moto-nni tamezwarut, d acu yexdem avec son premier salaire, yuɣ-d tamoto-nni, iger-itt-id deg wabba. Yefsi-tt, iger-itt deg wabba, iruḥ ɣer lconsulat n Japon, di Fransa, yenna-yas ad kecmeɣ ɣer tmurt, yenna-yas i wacu? Yenna-yas zemreɣ ad xedmeɣ am tagi, yekcem-d, il est devenu leader mondial. Donc, ce n'est pas, voilà à peu près. Anɛam. Anɛam a Mass Bukrif. Anɛam a Mass Bukrif, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Tura imselliden i ɣ-d-isellen akka lawan-agi, mebla ccek, aṭas i yesteqsayen d acu i d ccuruṭ i wakken ad yili yiwen ad yesɛu le statut de l'auto-entrepreneur. Ur ẓriɣ ara Mass Muḥemmed Ɛaci ma teɣriḍ lqanun-agi, ma yella kra yezmer ad d-yini ɣef wannect-agi, neɣ yezmer lḥal ma ur nesɛi ara tamusni ɣef wannect-agi, yezmer ad nuɣal ar temsalt-agi kra wass, ncallah. Anɛam, Mass Bukrif, anɛam. Ad tsemḥeḍ, Mass. Le statut d'auto-entrepreneur, la première des choses, yebna ɣef lqanun n uxeddim, d amezwaru, ilaq ad yesɛu l'âge légal. L'âge légal, 18 n sna. Ilaq ad yili l'âge légal, yesɛu 18 n sna. Être de nationalité algérienne, et résident en Algérie, neɣ yezmer lḥal ad yili même c'est un étranger, mais résident deg Lezzayer, di tmurt-nneɣ. Par rapport conformément à la législation akka en vigueur. Et daɣen, ilaq ad yili, ad tekcem l'entreprise-agi ad ixleq-agi, takebbanit-agi, ur ilaq ara ad tekcem les activités yellan déjà llant, on rajoute akken d-nenna akken tout à l'heure, ad teffeɣ lejrida. Éligible, ad teffeɣ lejrida. Donc, meḥsub tlata lqawanin kan i yellan, tlata ccuruṭ, akken d-nenna 18 n sna, nationalité algérienne, neɣ ma d étranger, yezmer ad yili deg tmurt-nneɣ, mais ilaq ad yili tabeɛ la réglementation en vigueur, et l'activité qui va proposer ara tekcem de l'auto-entrepreneur, ilaq ad tili des activités classiques qui sont déjà Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Bukrif ad yefkan, yeɛni, ttfaṣil-agi. Aseqsi-inu a Mass Muḥemmed Ɛacir, tamsalt-agi uɣal hedreɣ-d zginna fell-as, aṭas i yessexdamen les réseaux sociaux bac ad xedmen certaines activités bac ad zzenzen. Xedmen, yeɛni, c'est un business s les réseaux sociaux. Ay adra, annect-agi, axaṭer il n'est pas encadré. Ay adra, annect-agi, mebla ccek ad yekcem di ccɣel-agi, neɣ xaṭi, Mass? Oui, yeɛni, théoriquement, il est encadré, mais sur le plan pratique, effectivement, il n'y a pas d'encadrement. Les gens, marketplace, sur les réseaux sociaux, Facebook, znuzuyen, uɣalen même c'est des intermédiaires, ttaɣen, ttɛawaden lbiɛ, walakin ur sɛin ara lekwaɣeḍ n ttjara, ur sɛin ara registre de commerce, donc, alors que la vente en ligne, c'est un commerce en ligne, ilaq ad yesɛu lekwaɣeḍ-is, xaṭer yella, c'est prévu, ayen yeɛnan le e-commerce, yella lqanun, et cetera. Donc, ilaq ad sɛun lekwaɣeḍ, mi tura nwala belli ce n'est pas encore encadré effectivement, c'est-à-dire, c'est une vente en ligne, c'est pas du e-commerce, xaṭer yemxalaf ma d-nniḍ l'e-commerce, lḥaǧa meqqren mliḥ, yeɛni yesɛan aṭas, yeɛni les services. Tagi, c'est juste une vente en ligne. Annect-agi, c'est-à-dire, nezmer ad d-nini, ilaq ddula ad tesḥers mliḥ fell-as i wakken tamezwarut ad s-tefk leqwanen. D'ailleurs, même l'auto-entrepreneur yezmer ad yili un vendeur en ligne, yezmer ad yesɛu, ad yespécialiser gar tɣawsiwin neɣ isufar, ad ten-yeznuzu en ligne. Tura, acu diɣ, ayen yellan, yella diɣ le système de garantie-agi, ilaq ad yekcem. Xaṭer il y a beaucoup de publicité mensongère, yettili diɣ, nezmer ad d-nini tettili tkerḍa, yettili, même sur le plan les règles éthiques. C'est-à-dire, yettili ukellex deg wayen yeɛnan les ventes-agi en ligne, ɣef wayen yeɛnan, d'ailleurs, ma twalaḍ les règles de la publicité, kini, par exemple, une image conventionnelle, là, c'est une image non conventionnelle. Nwala aznuzuyen sur Internet avec des images non conventionnelles, c'est-à-dire avec des ṣṣwar lḥaǧa, walakin ak-tt-id-iṣewwer avec des techniques, ak-tt-yerr d lɛali, ak-tt-yerr mačči akken i tella. Donc, ccɣel-agi akk, effectivement, ilaq-asen mliḥ l'encadrement. Yeɛni, tamurt-nneɣ, il vient de commencer akk ccɣel-agi. Ɛla kulli ḥal, on est au début. Yeɛni, aṭas n lecɣal i ilaqen, même ayen yeɛnan le e-payment, s ssawal-it e-commerce. Nezmer ad d-nini daɣen, Mass Bukrif Musa, belli imi les textes d'application mazal ur d-ffiɣen ara akken i d-yenna Mass Muḥemmed Ɛacir, ḥseb i Rebbi, win yebɣan ad ikecmen di leǧrida-agi neɣ, yeɛni, di leqdic-agi, ur sɛi ara d acu ara yexdem tura, axaṭer nebɣa ad nẓer, yeɛni, ma yella i d-yeffɣen kra n yisallen, d acu i ilaq ad yexdem wemdan, belli ad yettwaḥseb auto-entrepreneur. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ha? Donc, pour l'instant, ɛla kulli ḥal, akken d-tenniḍ, ur d-ffɣen ara lejrida. Par contre, les obligations d'un entrepreneur ffɣent deg la loi 22 du 18 décembre 2022, l'article 10, ffɣent dinna les obligations, donc, par exemple, l'obligation d'obtenir un numéro d'identification fiscale et de déclaration auprès de l'organisme de sécurité sociale, déposer auprès de l'établissement à travers la plateforme électronique de l'auto-entrepreneur, Et donc, il y a une demande d'inscription qui doit être faite, une déclaration d'existence qui doit être faite. Yeɛni, lqawanin d acu ara yexdem llan, après, aɣbel kan, lǧrida-agi mazal, lik, umbeɛd après, donc, ce qui fait, lɣaci ttrajun, xaṭer ur tezmireḍ ara ad tkumaṣiḍ la procédure, ur teɛlimeḍ ara l'activité-nni ad txedmeḍ akken, est-ce qu'il est considéré D annect-agi bɣan, naɛam. Banen neɣ mazal. Donc, semḥeḍ-iyi, bɣiɣ kan, voilà. Mass Bukrif, Mass Bukrif, semḥ-iyi kan, axaṭer ur d-nsel ara mliḥ, qerreb-d kan, akken telliḍ zgelli axir. Qerreb-d, naɛam. Donc, semḥ-iyi, nniɣ-ak, donc, ur nezmir ara yiwen ad idimari, ad ikumaṣi la procédure, ur yeẓri wara l'activité-nni yebɣa ad yexdem akken, est-ce que tekcem neɣ ur tekcem ara. Akka. Par contre, tella yiwet temsalt kan i bɣiɣ, yecba Rebbi tesɛa azal-is ameqqran, belli ass-agi nesmeḥ i win yellan d axeddam, deg la loi-agi du 18 décembre 2022, l'article 2206 bis, yesmeḥ-as i fonctionnaire neɣ d ixeddmen déjà, soit de l'entreprise de la fonction publique, yesmeḥ-as ad yuɣal auto-entrepreneur. Ce qui est bien, ce qui yesmeḥ-as ad s-yefk ad yawi une année sans solde. C'est pas la mise en disponibilité, c'est un peu presque, pas tout à fait, mais ad yawi une année sans solde qui peut être même allongée à la 6 cchur nniḍen, ça veut dire une année et demie, u d acu d lɛali, c'est que lui garantit, azekka, après, par exemple, ad yexdem aseggas, neɣ ixdem nefs useggas, neɣ aseggas akka, ma yewɛa belli ur t-teǧǧiḥ ara, yezmer ad yuɣal ad igardi statut-is, ad igardi le cadre-nni i yella akkenni, le poste-nni i yella akkenni, ce qui met, c'est un encouragement. Il y a même des, pendant la période-nni ara yeffeɣ, ad igardi même la sécurité sociale. Donc, ce qui fait, d ayen lɛali, d acu, il exclut quand même, il exclut, tsemma l'année-nni ara iruḥen akkenni, Akka. Tsemma ur tekcem ara deg l'ancienneté. Aya, ur tekcem ara deg l'ancienneté, ur tekcem ara daɣen deg les échelons, ur tekcem ara deg l'avancement. Mais sinon, c'est un point important qui va encourager les, ad tenter l'expérience de l'auto-entrepreneuriat. Tanemmirt a Mass Bukrif Musa, annect-agi kan, yeɛni ad d-twelheḍ d akken annect-agi yeɛna ayen umi neqqar, yeɛni, l'ordonnance portant statut général de la fonction publique. D annect-agi, tella-d, yella-d ukemmel-ines, il a été complété, annect-agi d ayen i yestenya uselway n tegduda, Mass Abdelmajid Tebboune, aseggas n 2022, yesmeḥ wid i ixeddmen akken ad awin aseggas, ur ttwaxlaṣen ara ɛla kulli ḥal, ad jerrben, ad ɛerḍen, ad xemmen, ad sbedden takebbanit. Annect-agi daɣen, mebla ccek, akka, d tashilat, d afud i wid yesɛan tiktiwin, bɣan ad ssuffɣen, ad xemmen tikebbaniyin, ɣas akken mazal-iten d ixeddamen. Naɛam, Mass Muḥemmed Ɛacir. Wagi d amaynut diɣ, nezmer ad d-nini i 2022, mi yettubeddel lqanun, la fonction publique. Xaṭer la fonction publique ur iqqen uxeddam, yeɛni le fonctionnaire. Donc tura, effectivement, un congé useggas sans solde, mebla tajernaṭ, ad iwali dinna ma yezmer ad ixleq takebbanit, ma yezmer, yeɛni, ad iffeɣ i la fonction publique umbeɛd ad yuɣal ad ixleq takebbanit, u ad yuɣal d netta ara d-ixelqen ahat imekwan n lxedma i wiyaḍ. Xaṭer, c'est vrai, à un certain moment, ad tafeḍ yiwen uxeddam yebɣa, yeɛni, yezmer ad tafeḍ yebɣa l'aventure entrepreneuriale, xaṭer c'est une aventure aussi, hein, ur yeẓri ma ad yerbeḥ neɣ ad yexṣer, walakin déjà le fait ad s-tefkeḍ aseggas, umbeɛd renouvelable, yeɛni avec une demande, yezmer ad s-rnun 6 mois. Donc, il peut y aller jusqu'à 18 mois. Donc, dinna d lmudda quand même anda yezmer ad iwali ma d agla asenfar-ines n tkebbanit ad yenǧeḥ neɣ ur tenǧeḥ ara. Dagi telha, yecba Rebbi diɣ wi yufan ula ad yili lqanun ara isemḥen même win ixeddmen, ama i tkebbanit n baylek, ama i la fonction publique, yeɛni surtout pour certaines activités, neẓra belli, yeɛni un fonctionnaire, yeɛni pour la majorité des fonctionnaires, ils n'ont pas le droit de cumuler une activité lucrative avec une activité de la fonction publique. Yeɛni wi yufan, yecba d ṛṛay wagi, ilaq ad nessiweḍ ad semḥen, akken yella ccɣel-agi tmura yetqeddmen. U d ayen ara yeǧǧen tamezwarut ula d lmedxul uxeddam-nni la fonction publique, neẓra akk belli ula d tijernaḍin la fonction publique yella lexṣaṣ mliḥ deg-sent, ama l'informaticien i la fonction publique yettuxelleṣ 4 imelyan, ur yettɛeddi ara ahat 5 imelyan s les primes, ula akken ad truḥeḍ ɣer uḥric privé ad tafeḍ yettuxelleṣ ahat 20 melyun. Aṭas n yeḥricen i nezmer ad nebder. Donc, a wi yufan ad yesɛu lqanun. Yeɛni ad yili un régime particulier, yeɛni des statuts particuliers, i kra lḥirfat, kra les métiers de la fonction publique, ad sen-semḥen ad xedmen des activités lucratives. Ula d ṭṭebba, par exemple, i yellan le secteur public, d'ailleurs, c'est le syndicat même n ṭṭebba i irevendiquin ccɣel-agi, ad sen-semḥen diɣ ad sɛun une partie lucrative. Lucrative, annect-agi tamezwarut, d ayen ara ymotivin ixeddamen ad qqimen, axaṭer ad sɛun lmedxul nniḍen, rnu-yas diɣ la fonction publique, mačči lḥaǧa ad tt-iḍurren, axaṭer yiwen ma ixeddem, il a une autre expérience di anda nniḍen. Donc, même l'expérience-nni, la partage avec la fonction publique, walakin tura, bien sûr, ad yili règlement intérieur, amek yiwen ilaq ad iseḥbiber ɣef lxedma-ines tamezwarut i la fonction publique, u mbeɛd ad yernu. Mais walakin annect-agi d ayen tamezwarut ad iḥessen lmedxul ixeddamen, tis snat diɣ ula d ddula ad taf iman-is, axaṭer ça va améliorer même la prestation du service public. Naɛam. Tanemmirt a Mass Muḥemmed Ɛecci, tanemmirt. Ad neqqim di lqanun-agi, Mass Bukrif, yeɛni, yeḍra yiwi-d kra n teshilat, les facilitations, c'est-à-dire, yeɛni, bac xaṭer imi d-nenna di tazwara, bac wid i yellan di l'informel ad d-kecmen ar circuit formel, mebla ccek ddula, ccɣel am akka sen-tefka akkagi des teḥfizat akken i qqaren s taɛrabt, i wakken ad d-kecmen, ad d-qeddmen zzmamat-nsen, ad kecmen di circuit formel, ur ttwaḥsaben ara di l'informel. Aya d-llant kra les facilitations i wigi yebɣan ad kecmen akkagi di lqanun-agi. Uqbel ad d-uɣaleɣ ɣef tagi d-tenniḍ akka, bɣiɣ kan ad rnuɣ awal s tewzel, akken qqareɣ kan ɣef wayen i d-yenna gma-tneɣ Muḥend Ɛcir. Effectivement, par exemple, ad d-fkeɣ kan amedya, lǧamiɛa, nesɛa des compétences qui peuvent être, justement, ad ɛawnent l'économie n tmussni-nneɣ, au lieu ad qqiment kan les compétences-nneɣ, par exemple, ad d-fkeɣ lemtel, ugad ixdem les laboratoires, dans le cadre des travaux de recherche, ils développent des produits, ils développent, pourquoi pas ne pas permettre à ces gens-là d'y aller, en même temps d'être enseignant universitaire et chercheur, et de faire l'expérience de créer leur, pour valoriser le résultat de leur recherche, de créer des entreprises pour justement être valorisés. Nous, par exemple, l'économie, elle a des compétences, par exemple, on peut, les enseignants, xeddmen d'une manière informelle, xeddmen, c'est des formateurs pour les entreprises, c'est des, xeddmen le consulting. Pourquoi ne pas autoriser tout ça d'une manière légale et formelle avec les impôts, voilà, ça va permettre d'abord de mise, akken qqaren akka, de la compétence au profit de l'économie, mais aussi d'avoir des rentrées pour l'enseignant-chercheur, et cetera. Donc, lḥaǧa, c'est gagnant-gagnant. Tura, donc, ad uɣaleɣ ɣer les avantages, bien sûr, et heureusement, il y a des avantages qui sont accordés à l'auto-entrepreneur. Sinon, lɣaci ur d-ttasen ara. Donc, mi ara d-nebder kan akken d-yebder Muḥend Ɛecci tazwara, une comptabilité simplifiée. Donc, yessehlen timsal. Donc, rnu-yas même la fiscalité, c'est, mais ouais, c'est préférentiel. Ça, c'est un régime fiscal préférentiel, puisque c'est, par exemple, ma d-yawi yiwen yesɛa auto-entrepreneur, ma d-yawi la matière première, neɣ les équipements, c'est voilà, c'est lberrani, ma ara d-kecmen, la TVA, c'est 5 %, donc mačči kif kif. Donc, les facilités dans l'ouverture de compte bancaire commercial. Donc, il y a un certain nombre de facilités qui sont prévues par la loi. Tisehhal-agi akk, akken d-tbedreḍ ula keččini, donc, mačči le registre de commerce, c'est sur l'internet, donc yessehhel tamsalt. Donc, ara isemḥen, normalement, justement, d'éponger les activités qui sont aujourd'hui de l'informel, balak, ça fait partie de, justement, des solutions akken ad kecment rapidement, ad kecment ar le formel. Donc, yiwen ixeddem, yesɛa takamyunt, yettlivri lḥut, la yettlivri weḥd-s, yella ixeddem de manière informelle. Ass-agi lḥukuma, yeɛni, dispositif-agi, ad s-tefk le moyen ad yuɣal, ila déclaré, ur yettagad ara ijadarmiyen mi ara iɛeddi deg ubrid, ur s-ssizayen ara, ur yesɛa lkaɣeḍ, commerce ambulant, neɣ akka, tigagi akk, yeɛni, c'est des moyens iɛawnen normalement, voilà, ad ikcem l'informel, ad ikcem l'informel. Tanemmirt a Mass, nnaɣ-d Bukrif Musa, si tesdawit n Bgayet. Ur ẓriɣ ara Mass Muḥend Ɛacir, nekk qqareɣ mi ɣriɣ lqanun-agi-ni, amek i t-id-qeddmen, yeɛni, yeqqar, nniɣ-ak-d akken i d-nezwar awal zgelli, encourager les activités-agi i d-icudden numérique et tout ce qui, yeɛni, s le web, neɣ s les smartphones, akkagi kulci. Bedren-d yiwet temsalt, ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma tsemmeḍ akkagi, ma, yenna-yak encourager l'exportation, c'est-à-dire les services-agi, encourager l'exportation, ma tzemreḍ akka ad tefkeḍ, yeɛni, s tmuɣli n udamsiw, amek akka encourager les exportations, en encourageant les activités-agi d-icudden ar numérique akk. Tura xaṭer, Kamal, yeɛni, i tdamsa n ddunit, tella yiwet tikli tamaynut sɣur tikebbaniyin timeqqranin tigraɣlanin, les multinationales. Les multinationales, d acu xeddment tura? Xeddment ayen i mi qqaren la délocalisation, délocalisation, pas physique, mais virtuelle de leurs activités. Amek? C'est-à-dire, ad tili multinationale, tesɛa le siège-ines i l'Europe, neɣ i Marikan, neɣ i l'Asie, umbeɛd, surtout, ttwalint di ayen i mi qqaren ssensali-agi n uxlaq n lɣella, les chaînes de valeur internationales, tura nwala ayen i mi qqaren des chaînes de valeur régionales. D acu les chaînes de valeur régionales? C'est-à-dire les multinationales, par exemple, i yellan i l'Europe, ttḥewwisent amek ara sous-traitint ar tmura i tent-iqerben. Ma teṭṭfeḍ tura l'Europe, acu tt-iqerben? C'est la rive sud de la Méditerranée, c'est le Maghreb, gar-asent Lezzayer. Ihi tura amek i xeddment les multinationales? Au lieu ad d-awint axeddam, ad iruḥ ad ixdem dinna i tmurt, yeɛni avec, yeɛni les problèmes de visa, avec les problèmes aussi, même le coût de la vie, et cetera. Même le coût du salaire, i tkebbanit, amek i ttwalin amek ara d-aɣent des services au niveau des pays-agi i tent-id-iḍewren, surtout les pays en voie de développement. Am Lezzayer, par exemple, la jeunesse i nesɛa, les ingénieurs, les diplômés i nesɛa, am yal aḥric. C'est-à-dire, yezmer ad yili c'est un concepteur de web, c'est un producteur de contenu informatique, c'est un producteur de programme informatique, c'est un programmeur, et cetera. Am yal aḥric, par exemple, yezmer ad yili dagi i tmurt, ad ixdem avec multinationale, ad s-yeznuzuy. Ad s-yeznuzuy les services-agi. Ad yeznuzuy les services, akka tekcem la devise. Tura, justement, ula la Banque Algérie, la Banque d'Algérie, elle a été instruite par rapport à lecɣal-agi, comment faciliter l'exportation des services vers l'étranger. U annect-agi, wagi d lmeqsud diɣ l'encouragement. Xaṭer nesɛa beaucoup de jeunes, beaucoup de compétences, d'ingénieurs, ils peuvent vendre des services, prestation des services, ad ilin c'est des sous-traitants pour des grandes entreprises. Des grandes entreprises, wa znuzuyen, ad d-keččem la devise. Tanemmirt tameqqrant a Mass Muḥemmed Ɛecci, tanemmirt tameqqrant. Ad nekfu tadwilt-nneɣ s yiwen useqsi ara nefk i Mass Bukrif Musa. Mass Bukrif Musa, nniɣ-d, zwareɣ-d awal zgellin belli telliḍ ɣef uqerru la maison de l'entrepreneuriat-agi di lwilaya n Bgayet, lmudda n 6 iseggasen. D acu, yeɛni, la conclusion-inek? D acu ɣur tessawḍeḍ, d acu i tfehmeḍ di tteǧriba-agi-inek? Ay adra l'entrepreneuriat d win iǧehden di tmurt-nneɣ, d win yesɛan ccuruṭ i wakken ad yenǧeḥ, d win ara d-yawin lfayda neɣ-d i tdamsa n tmurt-nneɣ. S tewzel. Bon, je voudrais juste ajouter par rapport à ce que j'ai dit, Mohamed, rapidement, et les statistiques d'ici 2025, 80% de la data, ça veut dire, yeɛni, que l'information sera externalisée. Ça veut dire, c'est un grand marché et l'Algérie peut se positionner pour justement contribuer, yeɛni, les data centers-agi, tezmer ad tekcem iman-is, ma tdévelopper aḥric-agi, la numérisation. Donc, voilà, ɛla kulli ḥal, nekkini akken d-nniɣ 2014, 2015 i deg lliɣ ɣef uqerruy n termit-nni d-iḥebseɣ akter n 6 snin, ma wayak, 7 snin. Tamezwarut, d'ailleurs, j'ai encadré une thèse de doctorat sur les intentions entrepreneuriales, l'évolution des intentions. Effectivement, la maison entrepreneuriat, elle a contribué à améliorer nettement. On a fait une comparaison entre la Tunisie, l'Algérie et le Maroc. On était vraiment agréablement surpris de voir une évolution extraordinaire en matière de, justement, d'intention entrepreneuriale. Le problème qui est posé, puisque tu l'as souligné, c'est le passage à l'acte. Ça veut dire comment passer de l'intention, les intentions, les étudiants, avec le temps, lɣaci bɣan akk ad xedmen tikebbaniyin-nsen. Beṣṣeḥ, mi ara ruḥen à l'acte, pour y aller à l'acte, mazal iɛewwiqen deg le domaine de financement, de l'accompagnement de l'administration, parce qu'il y a un climat d'une manière générale, qu'il faut dire, climat des affaires di tmurt-nneɣ mazal il n'est pas très, très développé, mazal les banques-nneɣ sont des banques classiques, mazal-iten ilaq ad tipukiḍ d akal, ad tipukiḍ d wahin, wahin akal, ça veut dire, ils financent pas l'idée. Donc, wagi, mazal kra iɛewwiqen. Mazal aɛewwiq, la culture entrepreneuriale qui pose problème dans l'environnement, dans le, donc, mais d acu, daɣen, ḥaǧa nniḍen qu'il faut souligner, les programmes scolaires-nneɣ, anga nniḍen, di tmura nniḍen, l'entrepreneuriat deg le primaire, deg CEM, deg lycée, la Tunisie kan tesɛa deg CEM, deg lycée, nekkni ce n'est pas le cas encore, il faut développer. Mass Bukrif Musa, yekfa lweqt, tanemmirt tameqqrant ɣef yisallen-agi akk i ɣ-d-tefkiḍ, ɣef ttfaṣil-agi, tanemmirt tameqqrant. Mi tekka di tedwilt-agi ass-nni, daɣen tanemmirt tameqqrant i Muḥemmed Ɛaciri i yellan yid-neɣ yal ttiɛad n tdamsa, tanemmirt tameqqrant i yimselliden-nneɣ, tanemmirt i Faḍil i d-yellan dagi deffir lemrir akked Samya, tanemmirt tameqqrant, ar tikkelt nniḍen. Zmamat n tdamsa.